Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle basın seslerini izleyeceğiz. Yine Onur Bilge kanalından bakacağız. Onun kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Yukarı çıkmıyor ben de o zaman şöyle çıkayım. Bakalım nasıl. Dur galiba yapmayı unuttum. Adı ne? Sesi paylaşmayı. Arkadaşlar ayarlamaya çalışıyorum da paylaşmak için. Devam ediyorum arkadaşlar. I just wanted to help. Let us know that they like me. Loading! I was a trombone player. I blame the suit. And remember to stay hydrated. That's my whistle. That's a warning. Stupid suit. That's a felony. I'm gonna have to write you up. Rule violation. Don't mess with the whistle. Don't be salty. Take a shower. Obey the rules. You just wouldn't listen. Read the sign. Don't touch my floaty. Güzel şeylere dokunma. Yaklama, başlama. Bu hikayede önceden tamamen sağlıklı olan 2 aylık Aslı, yüksek ateş ve vücudunda Döküntülerle ailesi tarafından hemen acile getirildi. Belirtileri şiddetlenen Aslı, döküntülerin dakikalar içerisinde vücuduna yayılma You can't save everyone. Herkesi kurtaramazsın. I rule this pool. Bunu benim. Eat my bubbles. Öncüklerim Not to blow my own whistle, but I'm awesome. harikaydı. Daring Diving Dino defeats delinquents. No one drowns when I'm around. Kimse boğulmaz. Only a fool messes with my pool. Time to make a splash. Şu yapma vakti. I dive, people stay alive. İnsanlar hayatta kalır. Another day, another life saved. Hayat kurtarılır. Certified lifesaver. Kallı can. Ready for duty. Görev hazır. Let the saving begin. Stand back. Trained professional here. Ben buradayım. Resuscitation is my vocation. I thirst for aid. Yardım yapmaya tutuşsun. To the rescue. Kurtarmaya. Certified lifesaver. Kallı can kurtarır. Diving dynamite. Dinamit. Feel the floaty. Seni hisset. Splash down. First aid fury. Hiddeti. Yine Umuyorum video hoşunuza gitmiştir dostlar. ve bu kadardı arkadaşlar. Sadece basın sesleri bu kadarmış. Ben de taklit etmeye çalıştım ama Türkçe halini söyledim arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay.